Urwaruka rwo mu komine ya Nyabihanga na Kayokwe b'intara ya Mwaro barose inyigisho zo kuzirikana igihugu hamwe no kwitunganiriza imigambi n'urunani rw'urwaruka ruri ku kivi. Uwuserukira urwo runani aravuga ibikorwa vyari bitegekanijwe kuri uyu musi. Uno musi twazindukiye i Nyabihanga aho twazindutse turigisha urwaruka kuvyerekeye byo kuzirikana no gukunda igihugu kugira ngo igihugu ko ari cabo nta wundi azocubaka nta wundi azogiteza imbere nibo nyene. Hanyuma turongera turabigisha ukuntu bo kwitegurira imigambi yabo y'iterambere. Turanababwira yuko ataterambere rishoboka ata mutekano, atagufatana mu nda, atagusenyera ku mugozi umwe, yuko dukwiye gushira ku ruhande ibidutandukanya tugashira imbere yuko turabarundi, ubwoko bwacu ntaco bwotumarira, imigambwe yacu ntaco bwotumarira, intara zacu ntaco bwotumarira, amoko yacu ntaco bwotumarira, amadini yacu ntaco bwotumarira. Ikitwidufitiye akamaro nuko dufatana mu nda tugahuza umutima n'inama tukaja ku bikorwa by'iterambere. Aho twatanze izo nyigisho hose duheze inyigisho twaciye dukora igikorwa kimwe twemerera bene igihugu yuko muri buri komine idutegurira abana 500 tukabakorera, tukicara tukaboza ibirenge, tukaganira nabo, tukumvira ivyiyumviro vyabo, tukanabigisha kubaha Imana, kubaha abavyeyi, tukababwira ati ivyo bintu bibiri bikoze, kubaha Imana, ukubaha n'abavyeyi, uzoronka umugisha ngaha kw'isi, hanyuma Imana iguhe kuramba kandi no kuroranirwa mu bikorwa vyawe vyose. Rero aba bana barakeneye ko twebwe twabitangiye imbere tubereke umwonga uhuma n'udahuma. Rero ico nico twabayemwo, kubigisha, kubakorera hamwe no kubaha impanuro zobatunga mu buzima bakazogira kazoza keza. Uwatanze inyigisho zo kuzirikana igihugu yavuze ko twitwa abarundi kubera hari Uburundi, ko dukwiye kubaha abantu, ibintu, kubikingira ndetse no kubaha amategeko. Umwe mu rwaruka yaraharagira ico avuze ko izo nyigisho ndetse n'akamatera urundi rwaruka. Batubwiye yuko mu gihe waba ugomba gukora imigambi uribaza ibibazo 5: nokora iki, nokorera hehe, nokora gute, nokora nande, nobikoresha iki. Nohamagarira abantu bose yuko bokunda kugira imigambi naho baba bafise amahera makeyi uko ari kose bakiyumvira umugambi boyakoresha. Uyu musi ukabugira kabiri mu rugendo rwabo mu ntara ya Mwaro, ejo bakaba bazobandaniriza mu yandi makomine y'iyo ntara.